Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы! Выль арен, шуэм потэ ни, но ещё Выль аресгес на ву, кӧня ке гинэ возьманы кулэ на. Выль арез пумитанлы дасяськонэн, вот. А, тон, ну, тон, наверно, Маша, сое рос-просгес тодӥськод, весь дугдылытэк дасяськиськод дыр Выль арлы, да? Нет, 30-тӥ числое обычно уже всё, дасяськон так, ӵуказе ӵукна султоно, мунчое ветлоно, салат сомында вандылоно, соизлы-таизлы кузьым дасяса вуттоно. Кӧня килограмм салат дасяськод? Пока уг тодӥськы. Пока уд тодӥськы? Мыным тырмоз-а? Тырмоз. Точно? Точно. Ну, тон эн учкы, мон сыӵе векчи шуыса, мон так-то трос сиськисько. Тырмоз, тырмоз, только тон пумитаськод Выль ар. А, мон со сярысь ӧй малпаськы на, мон сое малпало 31. Вот соку ик вераськом. Ярам. Ну, марысь мар, Маша, возьма, мон могу шӧдтэк шорысь вуыны, я? Ну, ладно. Самолётэ мынам зол лоба. Адресме уг вера, всё равно шедьтод ук. Шедьто, Маша, эн сюлмаськы, одно ик шедьто. Маша, юа, кытысь мынам сыӵе чебер кофтае туннэ? Вова, кытысь тынад сыӵе чебер кофтаед туннэ? А вот, Маша, уг вера, малы ке шуоно, мыным со магазин, кытысь мон сое басьтӥ, нокыӵе рекламный спонсорство но ӧз кары. Малы ке шуоно, басьтоно луиз аслым. Вот, нош кин ке, гажано эшъёс, милемлы нимысьтыз спонсорство кариз ке, тӥ сое быгатӥськоды карыны кызьы? Даур ТВ вотэсэ пырыса, ВКонтакте вотэс бамe пырыса, отын вань нимысьтыз кнопочка, киньюртон, кытчы тӥ быгатӥськоды милемлы пичи гинэ уксё келяны. Пичи гинэ Выль ар кузьым милемлы лэсьтыны. Да, и ми туж шумпотыса юом чай Машаен ӵош, яке чебер дэрем басьтом Машалы вуоно арлы. А Богдан вераз, кытысь тынад кофтаед? Ну, со так-то шарканский трикотаж ӧвӧл, Богдан. Со ваньмыз мимо. Но Богдан малы озьы вера, малы ке шуоно, тӥ быгатӥськоды учкыны, кемалась ӧвӧл потӥз ӵапак Даур ТВ ВКонтакте вотэс бамын концерт. Кудӥз нимаське вал «Ирония судьбы», яке... Что странный, подводка вообще не в тему. Ну, малы ке шуоно, Богдан отысь со шуткаез поттӥз, шаркан трикотаж шуыса. Нош учкиды ке, эшъёс, тӥ ваньзэ валалоды. Ну, таки шаркан трикотажлэн ужасьёсыз милемыз учко ке, быгатӥськомы кызьы ке огазеяськыса ужаны, коллаборациос, там, дӥськут милемлы. Ой, да, ми дасесь котькуд нунал эфире потаны сыӵе чебер дэремъёсын. Ну, жаляса верано, Маша, тодӥськод-а мар, уггес мыным тырмы шаркан трикотажын, мон доразы но ветлӥ ни, верай ни соослы, мон шуисько, нош воргоронъёслы кытын тӥляд дӥськутъёсты? Соос шуизы, ну, жаляса верано, ӧвӧл. Оскисько, Выль арын одно ик соослэн мар ке но малпалозы ни воргоронъёслы и поттозы рос-прос чебер удмурт collection. Формаен. Формаен? О, соин ик, да. И ми сое шумпотыса возьматом калыклы. Зэмзэ но, туж тунсыко эфир пӧрмысал. Ми малы соосты ум ӧтиське? Богдан Витальевич, шаркан трикотажлы малы ми ум вазиськиське? Ӧтёно, шуэ. Соин ик 23-тӥ арлы одно ик шаркан трикотаж, тӥ милемыз одно ик яратӥськоды ке учкыны, гожтэлэ вал татчы, ми тӥледыз туж зол возьмаськом. Малы ке шуоно, зэмзэ но, быдэс дуннее тодмо уже, мон верасал, торговый марка со вал мынам. Озьы. Сомында реклама сётӥм али. Вообще капец. Выль ар кузьым лэсьтӥм шаркан трикотажлы. Озьы. Озьы, Вова. Мар? Ар быре. Да ну! Да. Блин. Ӵуказе бере ини. Вамыштомы сэсь. Малы шумпотоно, ар секыт вал. Оло маиз но вал ар ӵоже. Ар туж тунсыко вал. Зэмзэ верано ке, со вал мон понна вот вообще, Маша, тодӥськод-а? Со вал тани, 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 вообще синусоида максимальный просто. Но со вал чебер, со вал тунсыко, со вал валантэм, и со вал кытын ик, со вал туж яркыт. Да, да, мон соглаш вообще. Да. Котькуд нокыӵе шуг-секытъёс шоры учкытэк. Туннэ эфирлы мон дасяй арлэн йылпумъянъёсызлы самой ӟеч иворъёсты. Ой, самой ӟеч иворъёс. Мон соосты сыӵе кема возьмай ни, Маша. Кулэ келяны арез ӟеч мылкыдын, мед вуоноез зэм но ӟеч ар луоз шуыса. Арнялы быдэ иворъёсыд самой ӟечесь луоз, самой чебересь, самой устоесь. Малы ке шуоно, тон но самой чеберез, самой устоез но самой йӧноез. Маша, ойдо, мон дась кылзыны. Давай, давай. Лэсьтомы арлы йылпумъянъёс сояз камерае. Ярам, давай. Озьыен. Мон татын малпаськи. Туж кема малпаськид-а? Май, ӵукна сайкай, пиньмес узякум. Вань быдэс арлы йылпумъянъёс лэсьтыса вуттӥ. О, чаляк тон лэсьтӥськод арлы йылпумъянъёс. Ну, ярам, давай. Может, мон пиньмес узясько 30 минут, кытысь тон тодӥськод. Ну, вообще-то, Максим Агафоновлэн верамезъя, кулэ минимум 5 минут сое узяны, да. То есть тон лэзиськод аслыд кыӵе ке но классической крезьгур, понӥськод пелят и, представляешь? Мало, можно корка тыр но лэзьыны. Корка тыр но можно лэзьыны. И тон сое пукиськод, и сузяськод. Ещё пӧртэм щёткаосын. Пӧртэм щёткаен векчи, зӧк, паськыт. Небыт щётка, одно ик небыт щётка кулэ луыны, эшъёс. Бӧрысь Максимез ӧтём куке но эфире вань прибамбасъёсыныз и возьматоз милем, кызьы пинь сузяны. Мастер-класс меӵак эфирын. Ну, классно, ну, прикольно же. Яра. В общем, иворъёс. Арлы йылпумъянъёс. Давай. Арлэн ӵошатсконэз, мон малпамъя, малпасько, ну, тон но соглаш монэн луод, со вал футболъя дунне чемпионат. Одно ик! Мон но сюлмысьтым ӟечкыласько Лионель Мессиез, малы ке шуоно, со бадӟым ӟечок. Со зэмзэ но возьматӥз быдэс дуннелы, кин самой валтӥсез пыдтупчи. Озьы-а, Богдан? Футболэн шудӥсь адями, со зэмзэ но туж кема возьмам шумпотон ивор. О, и тунсыко, что таӵе ӵошатсконъёс малы ке калыкез огазеяло но. И кыӵе ке но сыӵе футболэн тунсыкъяськыны кутско соос но, кин футболэз воксё уг учкы. Кыӵе Маша? Бен. Мон учкы, ну, куддыр, ну, мон так и особо учкы, мон учки кык матчез гинэ. Зэмзэ верано ке, Маша, мон но ноку но уг учкиськы футболэз, мон учкисько сое только куке луэ яке бадӟым вожвылъяськонъёс. Ну, тон сое хотя бы яратӥськод футболэз. Ну как? Мон тыныд уг вера, мон сое прямо синмаськыса яратӥсько шуса. Али кадре должен влететь Богдан и просто тыныд мыжгыны. Да. «Спартак чемпион!» шуса пырыны кулэ али Богдан. Вот, но со озьы уз вера, малы ке шуоно, Богдан со туж скромной, огшоры удмурт воргорон. Просто куа микрофон али кысӥз дыр и всё. Наверное. Ну, озьы ке но, мон котьку но кылӥське, малы ке шуоно, мынам куара бадӟым. Бен, бен, бен. Так, ярам. Вот. Собере. Собере. А мон верасько вал, кык матчез гинэ учки шуса. Ну, ярам. Со финалэз учки овертаймысен кутскыса. Ну, тырмоз, мар кулэ на. Кутсконысеныз пумозяз учки, кызьы Португалия Мароккоен. Маша, ну тон ведь самой валтӥсьсэ адӟид. Ну, кин вормиз, кин куинь. Самой валтӥсез мон понна вал Марокколэн и Португалиялэн матчез, мон висьи Марокко понна, потому что мон сенсация понна. Сенсация понна. Да. Ну вот, видишь. Вот. Удалтӥз. Кыӵе ивор? Сьыливор. Сьыливор. Кыӵе ке но тунсыко паймымон кылъёс милемлы. Короче, эшъёс, гожтэлэ комментариосы, пожалуйста, милем вуоно аре одно ик Богданлы но микрофон мед сётомы шуса, и сое но мед кылӥськоз, мар со милем татын комментариос. И ми даже камера быгатӥськом со понна нимысьтыз пуктыны. Да, да, да. Татын сэргын кытын ке Богдан вещать кароз, тоже тӥ понна учкоды, учкоды меӵак эфирын реакция на видео «Удмурт арня», кызьы популярный блогеръёс каро. О, сое нимысьтыз титрами пуктом татчы, да, сурдоперевод, и со отын пукоз вераськыса. Тазьы, типа. Ещё маке фигня верамы ке, тазьы пукоз. А моментами со ышылоз, ещё камераез переключать. А, со ещё этот удмурт кылэз но уг тоды шуса, остэ, возьыт шуса пукоз. Да, да, да. Так, ярам дальше. Дальше. Кыкетӥез рубрика, кыкетӥез йылпумъян — арлэн сериалэз. Татын мон зэмзэ ке туж кема малпаськи. Мон понна арлэн сериалэз со «Дом дракона». «Дом дракона». Быгатӥсько валэктыны малы. Вера. Солэн нырысетӥ сезонэз гинэ потӥз ке но, солэн туж умой рейтингъёсыз Кинопоискын но, оглом дунне выл чат, кызьы шуод, рейтингъёсын но. И солэн вань туж бадӟым мощный бэкграундэз в виде «Игры престолов», потому что «Дом дракона» со спин-оффэз «Игра престоловлэн». И отын туж бадӟым фанатский база, кудӥз просто та сериалэз тазьы пшт юрттӥз лобӟыны та сериаллы. Нош мон понна сериал, тодӥськод-а, самой кудӥз усто? Со «Удмурт арня». Ну, малы ке шуоно, со потэ шоу, а не сериал. Ну, со как сериал, милям. Ну ладно. Ну подожди, мон ведь ӧй на вераса быдты. Вера. Иворме. Но бӧрысь ар пумын мынам сыӵе кутскизы сомнения. «Дом дракона» али валтӥсь сериал, малы ке шуоно, кемалась ик ӧвӧл, потӥз «Уэнсдей» сериал. Сое Тим Бёртон лэсьтӥз, «Семейка Адамсысь», семья вань сыӵе, «Семейка Адамс», тодмо кино тоже, тоже тодмо бэкграундэз, тоже историез вань со сериаллэн. Героиня сярысь, Уэнсдей сярысь сериал потӥз. И мыным потэ, со туж продвинулся именно благодаря тому, что отын вань сыӵе тиктокный, мемный моментэз. И даже одӥг нылаш вотэсын сыӵе популярити луиз, эктонэз улонэ пыӵатыса, со султӥз вал, да, чылтонсэ? Со сылэ, бераз пуктэмын телевизор, отын эктэ чапак со валтӥсь герой, да. И нылаш чик но телевизор учкытэк полностью возьматэ эктонзэ улонын. То есть крезьгурзэ кылыса, быдэсак возьматэ, и калыке со туж зол вӧлмиз зэм. Со эктон туж вӧлмиз калыке, и мынам тикток, ну, не тиктокын, а тазьы лентэз листать карисько ке, просто мон тиктокын уг пукиськы зэмзэ ке. Эшъёс, адӟемды потэ ке, кызьы Маша эктэ со эктонэз, одно ик гожтэ комментарие. Гожтэлэ, кӧня тросгес гожтоды, Машалы нокытчы пырыны уз луы ни, со гожтоно луоз. Ужас, кошмар. И вот. И мон кутски малпаськыны. Так-то, Маша, милям ещё кырӟан кулэ на вуоно арын. И эктыны но кулэ на. Так что давайте, эшъёс, ойдолэ юрттом Машалы, гожъялэ тросгес. Пожалуйста, пожалуйста, нет. Мон дась ӧвӧл на, мыным кулэ кемагес дыр. И в итоге мон малпасько, кулэ кызьы ке объективно валаны, да? Да. Уэнсдэй яке Дом дракона. И мон честно пыри Кинопоиске учкыны, кытын кыӵе рейтингъёсты. Так. И тӥ не поверите, одӥг мында, 8,2 оценкаез. Ну дела. Соин ик учкомы. Кыксэ ик. Выль ар, каникул, бен, кузесь, соин ик бен, тӥ быгатӥськоды учкыны созэ но, тазэ но, и удмурт арняез но. Мон, кстати, Уэнсдэез ӧй на учко, и вот Выль ар бере нырысетӥ выпусказ верало, мон понна кыӵе сериал арлэн сериалэз луиз, Дом дракона яке Уэнсдэй. Ярам, всё, вераським. Всё. Но Дом дракона дыр вормоз, потому что мон лютая фанатка Игры престолов. Дальше выжиськомы удмурт дуннее, удмурт йылпумъянъёс борды. Наконец-то. Итак, мынам мукетыз рубрика «Арлэн сюанэз». Арлэн сюанэз. Та рубрикае кулэ пырыны ни мон. Но та рубрикае пыриз мукетыз милям вечный холостяк вал та. Завидный холостяк вал со, не вечный. Отын дыр котькуд удмурт нылаш потэ вал быземез солэн. Но гордо нуллэмез потэ вал Анфиногенова фамилиез. Но удалтӥз Марина Сергеевалы, азьло со тодмо вал удмурточка блогер кадь, али Кузебай Герд нимо гимназиысь дышетӥсь сямен, тынад начальница, между прочим. В общем, ӟечкыласьком. Тау бадӟым, Маша, сыӵе ӟеч ивор вераез понна. Ӟечкыласьком Богданэз но Маринэз Анфиногеновъёсты кузпалъяськеменызы, сӥзиськом шудо, паськыт, кызьы ЗАГСын верало, сӥзиськом шудо, паськыт, ворпоё но пайдаё семья улон. Маша, тыныд ЗАГСэ ужаны кутсконо, удмурт текстъёс гожъян. И али татын шампань усьтӥськыны кулэ вал, копак кулэ вал. Да, шумпоттыны. Богдан, ӝутско та чай чаркаме тон понна но, одно ик Марина понна. Марина понна тоже. Мон Марина понна, тон Богдан понна. Ну, кин кинэ, да. Сӥлы каре ни. Ну, конечно. Начальницадэ сӥлы уд кариськы, да? Сейчас тон наговоришься. Выль ардэ ужтэк кутско. Ужтэк? Мон? Ну, Маша, учком ни. Дальше. Удмурт арня, Маша, ноку но уз быры, соин ик мон ужтэк уг кыльы, сюлмасько. Класс. Татын хоть чай вань, куд-ог дыръя. Класс, класс. Дальше. Арлэн вормонэз. Арлэн вормонэз татын, конечно же. Нош ик тынад коллегаед. Милям коллегамы, кстати. Кстати. Да. Артём Малинин. Зэм, зэм, со туж усто воргорон, пияш, кудӥз ужа чапак Кузебай Герд нимо гимназиын. И история но общество урокъёсты со нуэ. И туэ со луиз кин, Маша? Ну-ка, лыдӟы. Со луиз, сейчас верало. Арлэн кутсконаз Артём Малинин Удмуртиын ортчем «Арлэн дышетӥсез» конкурсын вуонозь дышетӥсь номинациын вормиз вал. И озьы со Россиысь дышетӥсьёс пӧлын ортчись ужаськонэ вуиз. Тюменьын ведь вал бадӟым вожъялляськон, кытчы быдэс Россиысь дышетӥсьёс пыриськизы. И Артём 15 устоез пӧлы пыриз, таӵеез ӧй вал 15 ар ӵоже, пе. Ну, Удмуртиысь дышетӥсьёс ӧз сюрылэ в топ. Но со сяна Артём Равильевич ВКонтакте социальной сетьлэсь нимысьтыз кузьымзэ утӥз на. Табере ВКонтактелэсь дышетон удыслы сӥзем проектъёссэ улонэ пыӵатыны юрттэ. Со сяна, кемалась ик ӧвӧл сое асьмелэн шаерысьтымы дышетонъя но наукая министерство кутӥз, министр кутӥз аслыз советнике. Да. Табере. Табере, малпаськоды, малы милям ваче пумит передача Даур ТВ-ын уг мыны ни. А всё, Артём Равильевичлэн ужез. Это ми татын пукиськом ужтэмесь. Ваньмон дырмы котьку Даур ТВ-лы вань. Артём Равильевичлэн табере. Просто милям Даур ТВ сюлэмын котьку но. Вообще-то, Артём Равильевич. Вот, соглаш-а мынэным, арлэн вормонэз вал та шуыса? Котьку но соглаш тонэн, Маша. Да, тынад давай. Котькуд иворъёсыд туж ческытэсь перепеч кадь луо. Ага. Арлэн ужрадэз. Тон понна. Арлэн ужрадэз мон понна со, наверное. Тынэсьтыд концертъёстэ лыдэ басьтытэк. Ладно, вера ни. Ну, арлэн ужрадэз, мон верасал, со вообще гудыртӥз удмурт шаерамы, со вал. Та пасьта? Ну, мон возьмато та пасьта, Пургаос возьматозы та пасьта. Со вал Пургаын ортчем Гербер. А тодӥськод-а, малы Пургаос возьматозы та пасьта? Малы? Малы ке шуоно, Пургаын музъемзы гур выл кадь вольыт. Нош милям Шаркан но Дэбесын уг лу тазьы пасьта на карыны, малы ке шуоно, котырак чебер гурезьёс но нюлэсъёс. Чебер верад. Лайк. Ну, озьыен, Гербер туннэ туж вал паськыт, зэм но, мон отчы вуылӥ, боже. Отын но, татын но и рекорд пуктэмын вал, кӧня, Богдан, оглом адями вуиз Гербере? 20 сюрс адями, адями, зэм, да. Со туж бадӟым. Гербер огазея сомында адямиез. И вообще... И, Маша, туж тунсыко на. Сомында адями вуиз Гербере, а ведь солы ваче пумит пуктэмын вал «Эктоника» Табань Фест фестиваль но. Бен, бен, бен. Озьы ке но, рекорд пуктэмын, со туж бадӟым вормон. О, но самой чупыресъёсыз, конечно, Герберын шулдыръяськем бере вуизы на Шарканэ, «Эктоникае» но. Да. Но, в общем, озьы ке но, уг лу вераны, Гербер зэм но туж трос удмурт адямиосты огазеяз шуыса, Удмуртиысь гинэ ӧвӧл, палэнысь но адямиос лыктӥзы. Котьку сямен. Вот, и... Туэ даже вуизы, тодӥськод-а, кинъёс? Кинъёс? Комиысь егитъёс нимысьтыз сюжет но лэсьтӥзы Гербер сярысь. Ага. Соослэн сыӵе ӧвӧл шудо, шулдыр, бадӟым шулдыръяськонъёссы. Малы, соослэн вань ук, соослэн вань, кызьы нимаське вал? Маша. Луд, луд шуыса соослэн нимаське, Гербер пормы. Ну, соослэн пичи со. Нош милям. Да, лулмы кадь паськыт. Конечно. И вераме потэ на вал, эшъёс, Гербер вуоно арын но ортчоз. Одно ик. Вералом-а, кытын, тодӥськод-а? Вера. Ну, ну. Со ортчоз Воткинский ёросын, Пихтовка гурт вӧзын. А тодӥськод-а малы? Малы ке шуоно, Пихтовка со деревня будущего. Бен, бен. Соин ик, эшъёс, быгатоды учкыны Герберез но, быгатоды учкыны вуонолэсь гуртэз но. И эшшо прикол вералом-а, со нуналэ ик нош ик тупа «Эктоника». Но таяз радэ Воткинскысь Шарканозь гинэ мыноно луоз. Отын буквально кык вамыш лэсьтыса. Да. Пургаысь кадь ӧвӧл, ньыль вамыш лэсьтонэз ӧвӧл, татын кык вамыш гинэ. Так что, эшъёс, кызьы шуо, готовься не летом, нош тӥ али ик дасяське ини Гербере. А учкы, туж ӟеч пӧрме ук. Ӵукна тон мынӥськод Гербере. Ну. Юмшаськод. Ну. Сюлмысь, кызьы удмуртъёс карыны быгато Герберын. Ну. Одӥг кунокуаысь мукет кунокуае. А собере ӝыт, куке валтӥсь ужрадъёс быро. Вот, тон чеберистый, дась уже, мынӥськод «Эктоникае», Табань Фестэ. Ну, ваньмыз идеально. Идеально тупа. Да-да. Соин ик Влад Бержаклы нимысьтыз татын верано ӟеч ивор, мед со сразу автобусъёс Гербере келялоз шуыса. Да, кстати, тоже прикольно. Штабелями табере. Да-да-да, со туж, кстати, туж классная идея. Да. Туж, туж ходовой, соку туж трос адями луоз «Эктоника». Дунтэк сётӥсько туннэ. Да. Ӵуказе уже луоз 10 сюрс. Ага. Дальше. Азьланьтӥськом эфирмес, зульыны яратӥськом асьмеос, конечно, но арлэн кырӟанэз. Кырӟанэз. Да. Ой, ну-ка давай. Отын, то, конечно, можно оло маин. Вот лично мон быръисько сыӵе, ну, егитъёслы тупасьсэгес, туалазэгес. Ну-ка давай, и мар со тон понна? Мон быръи Светалэсь Ручкина кырӟанзэ, «Удмурт чика» шуыса нимаське со. «Удмурт чика». Тонэ, наверное, Ваулина почикала, да? Нет. Малы ке шуоно, чика, удмурт чика, со быръемын чапак Вау-шоулэсь нимысьтыз спецприз сётэмын. Да, но мон сое быръи мукет муген. Мон же объективно тырши быръыны, малы, кызьы кыӵе ке лыдпусъёс вылэ пыкъяськыса, кыӵе ке комментариос вылэ пыкъяськыса. Окей, Светалэн потӥз кырӟанэз, туж классный вал рилс лэсьтэмын тоже кырӟанэзлы. И со, ну, конечно, Уэнсдей ик сямен ӧз вӧлмы, но калык кутскиз тоже снимать карыны. Да. И показатель вал, мон вуылӥ ужрадэ, кызьы нимаське вал со, уг тодӥськы ни, то удмурт семьяос отчы пыриськизы вал. Да. Эшъяськон юртын татын со ортчиз. И отын вал люкет дефилеен. И отын котькуд номерын, просто котькуд номерын буквально асьсэос артистъёс быръё вал «Удмурт чикаез» дефиле. То есть со, пӧрмес, со калыке вӧлмемын ини вал шуыса со дырозь. Вӧлмемын ини вал. И калыклы соос сое дунъязы. Вот соин мон сое пусйысал. Ярам, тынад быръёнэд валамон, нош мон, Маша. Притом, ещё вунэтӥ вераны, что со «Удмурт чика» потэмез бере Яндекс топе сюриз. Топ мировых хитов Яндекса вал «Удмурт чика». Валаськод-а? Да, мон тоже со иворез адӟи, малы ке шуоно, Света Ручкина туж ӟеч но аслэсьтыз чебер вотэс бамзэ, кудзэ вераны уг яра. Да. Вот. Но, эшъёс, мон ветлӥ арлэн кырӟаназ. Чапак отын вал Светлана Ручкина но, и куке нырысетӥ люкетэз ортчиз арлэн кырӟанэз, озьы ук. Отын сётӥзы учкисьёслы нимысьтыз луонлык куаразэс сётыны тужгес кельшымон соос понна кырӟанзылы. Кудӥз соослы сюлэмазы пыре. И тодӥськод-а, кин вормиз? Калык быръиз Влад Андреевез. «Тӥ ванен» кырӟанэз быръизы и... Кудыныз тон, быръизы Влад Андреевез, кудыныз тон случайно просто ветлӥськод концертъёсы, и соин ик верад тон. Ну нет, ну, Маша, мон тодӥсько, да, Влад со туж ӟеч, туж быгатӥсь артист, со быгатэ туж чебер кылъёс шедьтыны, туж чебер быгатэ кырӟанъёс гожтыны. Но татын-то ведь калык быръиз, валаськод-а? Бен, бен. Соос асьсэлэсь куаразэс сётӥзы, и сомында кырӟасьёс пӧлысь, кудъёсыз вал арлэн кырӟаназ, чапак калык быръиз Владэз. Валаськод-а? Ну, ӟечкыласьком Владэз, валаськом. Соин ик мон малпамъя, тани таиз луэ арлэн кырӟанэз. Ну, просто, всё-таки, вот татын учкы. Аудиториос уг пӧртэм просто. Вань пӧртэм аудитория. Вот мон мукет аудиториялэсь верасько, тон аслэсьтыд, ну, тон «Моя Удмуртиялэн» аудиториеныз вераськод, потому что всё равно «Моя Удмуртиялэн» радиолэн кылзӥсьёсыз... Мынам Удмуртилэн кылзӥсьёсыз быръизы чапак мукет кырӟанэз. Со вал Павел Асад. Со вал валтӥсь вормисез та кырӟанын, та вожвылъяськонын, но калык-то быръиз Влад Андреевез. Соин мон тыныд шуисько. Ладно, Владэн вераськом на. Вераськом на, да? Да. Ладно, вераськом. Юа. Кызьы шуо, малы шуо озьы пӧрмиз? Ай ке вунэты. Ладно. Нош мукетыз арлэн киноез. Арлэн киноез. Кылем арын. Та но удмуртъёсын герӟаськемын-а? Прикинь. Остэ, быри. Ну-ка, ну-ка. Потӥз вакчи метръем кыз кино. А, ну, мар быдӟа кылыз, со быдӟа ик киноез но, да? Бен. Татын дорамы тоже куное ветлӥз ачиз режиссёрез кинолэн, Мария Чернавина, вождэс эн вае, пожалуйста. И Ксюша Тихонова отын сниматься кариськиз. Бен, одӥгнам вераськи. Ксюша Тихонова тоже татчы вуылӥз, отын сниматься кариськиз вал со. В общем, киноез туж уг дунъязы вылӥ «Тангыра» фестивальын. «Тангыра» фестиваль дыръя вал кинопоказъёсты возьматон. И туж трос адями лыктӥз чапак та киноез учкыны бадӟым экранъёс вылысен. Малы ке шуоно, общий доступын вотэсын со ӧвӧл ай. Отын туж тунсыко история, со снимать каризы Зарвишур гуртын, тынад ворттӥськем палъёсад, почти Шаркан ёросын. Чапак отын. Бен, и со сыӵе душевный, шуо, пӧрмиз лиричный кино. И тунсыко, что Мария Чернавиналэн та вал нырысетӥ ужез, и солэн, со ачиз удмурт кылын уг вераськы, но ачиз вордскемын Ижкарын, и солэн малпанъёсаз азьланяз но удмурт культураез, лулчеберетэз пыр-почгес эскерыны, но эшшо удмурт культуралы, удмуртъёслэн сыӵе сям-йылолъёсынызы герӟаськем вакчи метръем кино лэсьтыны. Ой, туж ӟеч. Вот. Сомында ӟеч кылъёс верад, одно ик кулэ, малпасько, туала арын тросгес улонэ пыӵатыны сыӵе визуальный искусствоез, малы ке шуоно, чапак кино, тиктокъёс но. И притом умой, куке соосты лэсьтэ не одӥг, шуом, не одӥг куара, грубо говоря, то есть не одӥг взглядэн, не одӥг амалъёсын ужась муртъёс, а пӧртэм амалъёсын, и пӧртэм адямиос, кудъёсыз разнообразить каро со контентэз и сёто удмурт калыклы выбор. Тодӥськод-а, мар? Возьмато, мар? Кулэ ялыны вожвылъяськон, Даур ТВ-лэсь нимысьтыз спецприз дасяны кулэ. Малы ке шуоно, ну, Даур ТВ-лы кулэ ведь контент. Вот. И соин ик, эшъёс, тӥ быгатӥськоды. Ойдо, кытчы каром вожвылъяськонмес. Мед милемлы лэсьтозы тунсыко кыӵе ке но веросъёсты но снимать карыса. Пӧртэм-пӧртэм амалъёсын. Туала арын ваньзы быгато сое лэсьтыны, малы ке шуоно, котькудӥзлэн вань кисыяз тани таӵе чебер пелепонэз. Тӥ сое басьтӥськоды. Адӟиськоды, кыӵе чебер, да? Чебер. Мон басьтӥ со чехолэз. Да, да, да. И соин ик лэсьтӥськоды кыӵе ке но тунсыко улонысьтыды учырез возьматӥськоды, яке кыӵе ке но историез возьматӥськоды. И ми сое быгатӥськом поттыны асьме Даур ТВ вотэс бамамы, яке «Удмурт арня» тӥледыз но ӧтёмы и возьматом. Верасько, что если вань малпанъёсты кыӵе ке телепроектъёсты, кудъёссэ быгатом лэсьтыны Даур ТВ-ын, яке, ну, и сямен асьтэдыз оскалтэмды потэ ке, одно ик гожтэ Богдан Витальевич Анфиногеновлы. Тодӥськоды дыр ук, кин со сыӵе? Даже тӥледлы 99 арес ке но, даже 102 но, 105 ке но арес. Даже 5 арес ке но. Даже 5 арес ке но. Быгатӥськоды вазиськыны. Огинлэн гожтэтаз гожтэлэ, но ми ваньзэ туж сак пыр-поч эскером. Озьы дальше видео сярысь вераськомес азьланьтыса. Давай. Арлэн видеосуредэз шуыса мон висъяй нимысьтыз. Так, давай. Туэ туж трос удмурт клипъёс потӥзы. Да. Кӧня клип Артём Медведев лэсьтӥз, туж тунсыко тенденция кылдэ, да? Удмуртъёс доры как будто али кыӵе ке но сыӵе тунсыко шудон чачаез сётӥзы кадь. Можно же вылэм клип лэсьтыны шуыса. И туж трос зэм но потэ пӧртэм-пӧртэм амалэн лэсьтэм, быдэстэм ужъёс. И зэмзэ но со шумпоттэ, верано ке. И вот сомында клипъёс, соос пӧртэм жанръем кырӟанъёслы лэсьтэмын, ведь пӧртэм тусъем кырӟанъёслы тоже на любителя, как бы. Не в смысле, типа, так себе лэсьтэмын, а котькудӥз аслыз кельшымонзэ шедьтоз соос пӧлысь. И опять-таки кыӵе ке ведь устозэ кызьы ке быръёно вал. Одно ик. Самой капчи амал кызьы просмотръёсты учкыны. Самой ӵем мае учкизы. Так, вормиз «Куара» огинэн лэсьтэм клип. Так. Со лэсьтэмын «Куно пумитан» кырӟанлы, нош быдэстэ сое «Поздукез» группа. Сое вотэсын 46 174 пол учкизы. Озьыен, эшъёс, тӥ одно ик адӟе со клипез, одно ик учкелэ, малы ке шуоно, отын зэмзэ но туж чебересь удмурт нылъёс удмурт дэремъёсын бызьыло, остэ, сюлэмады пыроз, одно ик лякиськоз. Так, эшшо маед вань на, Маша? Арлэн юбилеез. Арлэн юбилеез. Маша, кыӵе тон, кытысь сыӵе номинациос шедьтӥськод? А просто. Малпаськисько но, так, юбилей кулэ лэсьтыны шуса номинация. Юбилей кулэ, тон Кытӥ чуласькод зубной щёткаен, чтобы сыӵе йылпумъян лэсьтыны? Тон возьмаськод, та рубрикаын тонэ верало шуыса. Ну так-то, ну, 30 ар, да. Ну-ка, давай, Маша. Но мон верало мукет, шуом, 30 аресъем. Блин, даже татчы но сюры, ну вот ведь, а. 30 ар тырмиз туэ «Шундыкар» лагерьлы. Ну так-то учкы. Ог ласянь тон верад «Шундыкар» сярысь. Да. Ну, мукет ласянь, мон ведь вожатый луыса ужай отын кӧня арзэ. Соин ик частично мон сярысь но луэ, пӧрме. Ну. И мыным но 30 ар, «Шундыкарлы» но 30 ар. Ну, слушай. Соку частично мон сярысь но пӧрме. Ну, конечно, Маша. Мон тоже кӧня арме, мон лыдъяй, кстати, недавно. И? Мон 2014-тӥ арысен кутскыса. Котькуд арез ортчытӥ «Шундыкарын», одӥг арез кельтыса гинэ. А мон? Почти 10 ар, валаськод-а? Ну, тон мынэсьтым тросгес ужамед. Мон сомында ик ужай. Конечно. Мон ужай вал 2010-тӥ арысен, чапак ми Богданэн отын вал, и Влада Андреевна, кудзэ верам ни вал, отын соос вал ми вожатыйёс соку, рос-прос сыӵе туж тунсыко вал команда, «Щепкаысь» лыктэм артистъёс тоже, ну, соос дышетско ай вал соку. Ну, ми огшоры студентъёс, конечно, вал, ну, ми тоже умой ужамы, мон лыдъясько. Нет, мон чот-чотай, кстати, нылпи сямен ветлэме, мон кык пол нылпи сямен ветлӥ на, и бӧрысь уже. А мон нылпи сямен одӥг пол но ӧй ветлы «Шундыкаре», вот. Табере лэсьтоно «Шундыкар» 30 аресъемъёслы. Слушай, тунсыко малпан. Ну? Со же «Шундыкар» 30 аресъёс понна со же ваньзэ берыктоз дунне вылысь. Ну, конечно. Кӧня ӟеч уж пӧлысь отысь потоз. Выль кырӟанъёс, выль кино адӟытонъёс, выль кыӵе ке но рос-прос малпанъёс. А если сое лэсьтыны быдэс толэзьлы эшшо? Остэ, толэзь куспын мар но можно лэсьтыны. Соку пӧрме отпускез быдэс «Шундыкарын» ортчытоно луоз. Ну, со же тунсыко малпан. Ну да. Нош бакчаын кин копаськоз, гудӥськоз? Маша, тынад бакчаед вань-а? Анаелэн вань. Ну, анаедлэн. Ну, мон солы юрттӥськисько. Ну, ӟеч. Со же мыным картошка сётэ. Ярам, всё. Кешыр сётэ. Ну, нет, суббота арнязэ ярам. Суббота арнязэ доразы бертылозы. Ага. Кин ке улэ там Ижкарын, а кинлы ке бертылоно Дэбесэ пырак. Ну, малы Дэбесэ, Ярэ? Ну, могу Ярэ, ну. А, тон отысь тугаш ӧтид-а, мар-а, Ярысь? Ну, выжыосыз, кстати, Ярысь вань. А, озьы, да? Да. Тунсыко. Вот. И берпуметӥез, 10-тӥез мынам йылпумъянэ — арлэн политикез. Арлэн политикез. Кинэ медам отчы пыртӥд ай тон, о? Ну, котькинэ дыр луэ, удмурт политикез. Ми тонэн сыӵе политикъёс прямо рос-просэсь. Котьку сямен политика сярысь вераськиськом, одӥг эфир но. Ӵукна сайкамы бере ик телевизорысь учкиськом ини, мар луиз дуннеын. Тынад телевизоред вань? Кык. Тон малы сыӵе пересь? Мынам вань, но мынам вань кык телевизоре. И мон... Ми телевидение, Богдан Витальевич, но ми вотэсын телевидение. Сейчас валэкто, мынам кык телевизоре, одӥгез просто учкылыны спортивной трансляциосты, а мукетыз нуналлы быдэ Даур ТВ-ез возьматэ. Ой, ладно, Маша, так и быть. Android, юри Android ТВ, ну, мынам вужгес телеке вал соиз, отын Android ТВ приложениез пуктыны уг луы вал. Юри мед луоз шуыса Даур ТВ-ез учкыны телевизор пыр мон басьтӥ телевизор. Android приложение пуктылэ асьтэлы Даур ТВ и учкелэ 24 час суткаяз, малы ке шуоно со дугдылытэк эфирын берга тани тазьы. И ми но туж ӵем отын поталляськом. Дыр. Вот, озьы. Бен, мон учкылӥсько. Ваньмисько ке, учкисько. Котькуд удмурт арняе учкелэ одно ик милемыз. Бен. Ну так, политика борды берыктӥськиськом ке. Давай. Туэ сыӵе, ну, асьме элькунмы понна, наверно, вал самый политически связанный штука, выборъёс, быръёнъёс. Штука нимаз, Маша. Ну, а мар? Со, конечно, штука. Штука. Единичный случай. Да, куддыръя луэ. Куддыръя луо быръёнъёс но. И вот, и как бы воштӥськиз, ну, воштӥськонъёс правительствоын но вал. Да, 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 да. Тӧромы со ик кылиз. Воштӥськонъёс отын бадӟым сыӵе сюрпризъёс ӧй вал. Но воштӥськонъёс вал Кун Кенешын. Так. Татын уже шӧдскымон воштӥськонъёс вал, трос депутатъёс воштӥськизы. Ну, кылсярысь, верано. Вера ни. Так, кылсярысь. Ми дасесь ни. Калыкъёс уг ни чидало, Маша, вера ни, кин воштӥськиз, мар воштӥськиз. Ну, Татьяна Витальевна Ишматова луиз воштӥсез Кун Кенешысь председательлэн. Так, ага. Фомин, Пётр Фомин. Со азьло МЧС-эн кивалтэ вал, али Кун Кенешын пукоз. Собере тани самой валтӥсез, кин борды мон сыӵе подводка лэсьтӥсько. Тон прямо Кизнер пыр кошкиськод Ярозь но, бере Иже вуиськод ни, давай. Так, конечно, Кизнерысь ведь кутоно пассажирез, валтӥсь пассажирез-то. И кин со? Андрей Ураськин. Да. Со луиз комиссилэн, ялан ужась комиссилэн огезлэн кивалтӥсез. Да. Жаляса верано, яке жаляса ӧвӧл верано со сярысь, но удмурт театрез яратӥсьёс, дыр, всё равно жаляло, Андрей Иванович кошкиз шуыса театрысь. Солы, бен, бен, кема дыр ӵоше соин кивалтӥз. Сомында кивалтӥсь интыос басьтыны, соин ик со отысь кошкиз. О. И кин со луиз, Маша? И валтӥсез удмурт дунне понна, удмурт егитъёс но, удмурт пыдӧвӧнъёс понна но Андрей Ураськин луиз Удмурт Кенеш огазеяськонлэн кивалтӥсез. Озьыен, ӟечкыласьком выль тӧрозэ Удмурт Кенешлэсь, малы ке шуоно, 2022-тӥ арын Татьяна Витальевна кошкиз та интыысь и сётӥз аслэсьтыз ужан интызэ табере Андрей Ивановичлы. Соин ик, Андрей Иванович, сӥзиськом тӥледлы котьку но юн тазалык, котьку но мед малпанъёсты быдэсмозы и оскиськом, Удмурт Кенеш эшшо но чебергес, эшшо но паськытгес, эшшо но йыг-йыггес. Йыг-йыггес луоз, малы ке шуоно, выль адями, выль малпанъёс, выль вормонъёс. Вот. Бен. Всё. Таӵе вал ар таиз. Мон понна. Мае ке кельтӥ-а? Ну, кызьы. Оглом вань событиосты басьтыса, ӟечъёссэ. Таӵе вал ар. Ну, эшъёс, озьы ке но, тӥ быгатӥськоды, нош мынам. Ну, как бы, вань-а маин керетыны, маин, мае ке шоватсаны, может? Мон споръяськыны тонэн, Маша, ноку но уг споръяськиськы, малы ке шуоно, тон зэмзэ но туж ӟеч иворъёс милемлы дасяськод. Нош кинлы ке, может, мар ке ватсанэз вань, кин ке соглаш ӧвӧл ке тани та нимысьтыз висъям номинациосын, быгатӥськоды гожтыны милемлы. Гожтэ аслэсьтыд личный вормонъёстэс комментариосты. Кин ке, шуом, дышетскиз ческыт салат лэсьтыны, кин ке дышетскиз, уг тодӥськы, ма карыны, гармошкаез кысканы, кин ке нырысьсэ туэ ветлӥз Гербере, кин ке туэ нырысьсэ телевизор учкыны кутскиз. Кин тодэ. Маша. Мон нырысьсэ кутским, весь телек учкиськом. В общем, гожтэ асьтэлэсь вормонъёстэс комментариосты, ми ваньзэ лыдӟом, лайк пуктом. Да, одно ик гожтэлэ, малы ке шуоно, ми туж яратӥськом лыдӟыны тӥлесьтыд комментариостэс. Особенно куке комплиментъёс келяськоды ке. Бен, тросгес гожтэ Машалы, Маша, кстати, туж возьма. Мон заметила, комментариосын тонэ ӵемгес ушъяло, а хейтят монэ ӵемгес. Мон ин адӟылы тӥлесьтыд хейтъёсты, Маша. Ну, тросэз гожто, что мон тӥни та киосын пазяськыса вераськисько. Это шокинг тема. Ну, короче, ну, вожды сын вае, мыным озьы кельше, мон уг быгатӥськы асме отучить. Придётся дышыны. Маша котьку сямен быгатэ нуыны «Удмурт арня» эфирез. Эшъёс, таиз вал йылпумъянъёс, но милям самой тунсыкоез, самой чеберез эшшо азьпалан ай, соин ик эн кошкелэ, малы ке шуоно, али нимысьтыз выль ар кузьым тӥледлы, кудзэ дасязы егитъёсмы, кудъёсыз пуко ни ми дорын эфирын. Соин ик али пичияк гинэ вис, учкелэ. Али клиплэн премьераез. Выль ар понна нырысьсэ, нокин но сое адӟемын ӧвӧл на, соин ик али учкелэ. Нимысьтыз тӥ понна нырысьсэ вотэсын поттӥськом Даур ТВ-ын. Самой чеберез, самой устоез котьку сямен Даур ТВ-ын, «Удмурт арняын». Соин ик учкелэ но дунъялэ, эшъёс. Ветлӥ, ветлӥ колхоз садэ, ӧй бича мон чыжы тулмо. Малы ветлӥ, вож сад тодэ, уӵыослы но дыр тодмо. Тырмоз ини мӧзмыны! Дыр вуиз ни эктыны! Кырӟалэ, кырӟалэ, пиесьёс, шулдыръяське удмуртъёс. Эктомы тыпыр, тыпыр, тыпыр тон, удмуртъёс, шулдыръяськом. Эктэлэ, кырӟалэ, пиесьёс, шулдыръяське удмуртъёс. Эктомы тыпыр, тыпыр, тыпыр тон, удмуртъёс, шулдыръяськом. Эктэлэ, кырӟалэ, пиесьёс, шулдыръяське удмуртъёс. Эктомы тыпыр, тыпыр, тыпыр тон, удмуртъёс, шулдыръяськом. Озьыен, эшъёс, туннэ милям эфирын зэмзэ но Выль ар мылкыд но Выль ар куноосмы, малы ке шуоно, соос туннэ рос-прос дасяськизы. И кызьы тӥ валады ни луоз, соослэн даже нимысьтыз клипсы но Выль арлы сӥземын вал. Соин ик пумиталэ ми дорын туннэ Маша Кин, Влад Андреев, Дарья Кочурова но Иван Щигалев. Вот соос тани таӵе ӟечесь куноос вуизы ми доры. И даже, между прочим, Голик кин ӧз лыктылэ. Кызьы куд-ог куноосмы ветло. Тӥ зэмзэ но ӟечокъёс. Вот. Котькуд куно тазьы ветлысал ке, ми туж шумпотысалмы, малы ке шуоно, ну, нырысь ик, наверно, кулэ шуыны туж бадӟым тау тӥляд продюсердылы, да? Кинлы луыса пӧрмиз та клип но вообще, кызьы со кылдӥз? Вообще со кылдӥз кызьы, Артём мыным Артём Медведев. Артём Медведев. Учкисьёслы верасько. Возьматӥз одӥг видео, со вал куамын эктон кадь вал. Со мыным возьматӥз, кулэ лэсьтыны со клип, озьы шуом. Вот, и собере на этом видео мы малпаським и решили, что кулэ студийный всё-таки заснять карыны, вообще, мар шуом. Ага, хорошо. И то есть Артём Медведев тӥледлы юрттӥськиз уксё ласянь, озьы ук мон валасько? Вот, зэмзэ но, эшъёс, туж бадӟым тау шуыны кулэ милям туж ӟеч эшмылы, кудӥз улэ Америкаын, малы ке шуоно, туннэ солы луыса но перепечъёс но милям кылдӥзы. И Даур ТВ но куд-ог дыръя туж шумпоттэ, куке Артём Медведев милем пичи ке но уксё келя, ми хоть чай басьтӥськом. Озьы ук, Маша? Озьы, Вова. Ну, мынам табере Дашалы юане кема кисьма ни мон. Давай. Тонтэк татын трос эфиръёс Дашаен ортчытӥ ни, между прочим. Озьы-а, мар-а? Ну, давай. Даша, Артём. И но кызьы но юан сётыны ӧд быгаты. Ну, мынам али со, али гинэ юан кисьмаз вообще малы ке. Кемалась, пе, кисьмаз ни. Значит, алдаськод тон монэ. Кисьмаз, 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 но кисьмаз. Да. Ярам. Тон уно клипъёсты, тани Артём Медведевен ӵош ужаськод, уно клипъёсты солэн малпанъёсызъя лэсьтӥськод. Кызьы тӥ вообще ог-огдэс шедьтӥды, кызьы тӥ герӟаськиды, кызьы тодматскиды соин? Ми соин тодматским, ку мон сниматьскин кари у Настасьи Ивановой, и со мыным гожтӥз, собере мон юрттӥ Елизавета Корнева, солы массовка, локация но шедьтӥ, образ но подобрать кари, и собере ми дальше ужаны кутским, со мыным план лэсьтӥз, мар кулэ лэсьтыны. И вот, и со вал как раз и у Влада Андреева клип сделать. Вот. Потом мы с Андреем Конышевым тоже То есть собрала Андрея Конушева, Влада, поговорили, собрались и собере лэсьтӥм сое. Ага. А по жизни клип лэсьтон сяна маин выриськод? Мон ужасько но и мар ке но суредасько но, суредасько но. Озьы-а? Суредаськисько. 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 Озьы. А кыӵе суредъёсын тон выриськод? Аниме суредъёс. Аниме? А, тунсыко. Ну, то есть, озьы ке но творческой удысысь творческой удысэ тон выжид, озьы-а? Озьы. Ну, зэмзэ но, туала арын тани кулэ видеоез рос-прос лэсьтон понна кулэ одно ик суред лэсьтыны, озьы-а? Нырысь клипборд лэсьтӥське, собере со ваньмыз выже, уже пыӵа улонэ. Ну и кыӵегес вал тыныд ужаны тани та рос-прос воргоронъёсын? Секыт вал-а, кыӵеесьгес соос, маргес соос? Неловко. Неловко вал-а? Так. Мон валасько то, что мон пичи сыӵе адями кыӵе ке но, татын адямиос сыӵеос, и мон сыӵе. Вот. И собере со кулэ туж ответственно лэсьтыны, и туж организованно лэсьтыны со, вот, поэтому мон сыӵе ваньмыз ли умой, ваньмыз, вот. Ага, ага, ярам. А вот таиз кырӟан зэмзэ но вал тани Влад Андреевлэн но Андрей Конышевлэн, озьы-а? Со как раз таки Влад мар, «Элькуновидение» вормиз шуыса тодӥсько, озьы-а? Озьы, озьы. Таиз ӧз ворма? Блин, мон сыӵе шумпотыса пукисько вал, мон уд ветлӥське шуыса. Быдэс передача чебер пукса. Ӧвӧл, ӧвӧл, со нырысетӥ кырӟан, кудзэ ми Андреен кырӟам, со вал «Чеберае» нимаське, кудӥныз ми «Элькуновидениез» вормим, а. Ага. «Шулдыръяське», «На успехе», «Чеберае», короче, лэсьтэмын сыӵе ик стилен. Ну, мар ещё кулэ? Ну, нет, соиз валамон. Да. Валамон. А вот кыӵе юанэд вал? Кыӵе юанэ вал? Кыӵе арын потӥз вал та кырӟан? Да. Хо-хо. Ну, примерно, наверное, 13-й, 14-й. Ну, почти 10 ар солы, можно шуыны. Можно шуыны, озьы. И вот табере мынам юан: кызьы паймид-а тон, тыныд сыӵе ӵектон вуиз шуыса та кырӟанлы клип лэсьтоно шуыса, яке асьтэосты та кырӟанэз ӵектӥды клиплы пӧрмытыны? Кин но бон медак мон, всё-таки, наверно, Артём нырысь ик гожтӥз, или Даша, тон-а? Мон гожтӥ. Тон гожтӥд, наверно. Вообще-то. Да, вообще-то, непонятно вал вообще мон понна, в принципе. Кызьы верало май мон сое. Небытгес. Ну, малы быръемын вал та кырӟан, кызьы малпаськод? Ну, куке «Эктон куамынэ» монэ ӧтчазы вал. Оксана Биссар отын, кинзы лэсьтӥз, озьы уг тодӥськы, ну, кин ке но вставить карем тӥни сыӵе картинка, кытын экто, шаффл нимаське со стиль кадь. Или кызьы шонер нимаське, шаффл? Вот, в стиле шаффла, короче, под это кариллям соос, типа, интересно, Артём-а, мар-а сое адӟем или тон-а? Артём сое адӟиз, и со вераз, кулэ полностью сое карыны. И вот идея, наверно, со бордысен потӥз, мон предложил, ну, бесплатно куке лэсьто, малы уд лэсьты шуса малпай мон. В общем, озьы ик кошкиз. Так, нош Иван Щеголев кызьы татчы пыриз та проектэ? Ваня, мон тодӥсько, тон туж ӟеч вераськиськод удмурт кылын, кельшиз-а? Ошу. Понравился тебе? Да. Всё понравилось. А как тебя позвали туда? Как ты вообще был вовлечён в этот проект? Да, как оказался? Ну, мне написал Александр Шихмин, мой преподаватель, о том, то, что сначала пригласили его сниматься, но он, к сожалению, не смог, и он порекомендовал меня на это место. Потом мне написала Даша о том, что вот такие вот у нас дела, нужно сняться в клипе. Я сразу же согласился. И вот мы сняли этот прекрасный шедевр. Как тебе было вообще самому? Это, наверное, первый опыт такой? В плане именно съёмок клипа, да, это был первый опыт. Наверное, самый лучший опыт. Самый лучший, да? Да. Прекрасно. Так. Кӧня вообще клипез снимать кариды, кызьы эктӥсьёсты быръиды, кыӵе ке со нимысьтыз студия эктон пуктӥз-а, возьматӥз-а? Со вообще, кызьы мыным Артём вераз, «Эктон куамын» вообще кытысь ке но сое шедьтӥз. И просто наложение музыки, и всё. Вот. А ми собере от этого уже по сценарию исходили. То есть со видео, кытын соос экто, нимаз снимать каремын вал? Мы просто попросили у «Эктон куамын», как бы авторское, чтобы разрешение дали. Вал, табере валай. Табере йырад пуксиз-а ваньмыз со? Да, мынам вообще ваньмыз теперь сыӵе воль-воль луиз, йырам ваньмыз валамон, вань пазлъёс интыяз тазь пуксизы и вообще. Так, соку эшшо тынад юанэд вань на милям куносмылы, мон тодӥсько, адӟисько синъёсыдъя. Да, конечно, кыӵе мар ӵошен ужаськиз нырысьсэ таӵе командаен ужады бере. Вообще, ну, в принципе, спокойно мыным кадь потӥз. На веселе. Кышкаса улӥд сыӵе, шуом, удмурт эстрадалэн кизилиосызлэсь. Мон не показывал сое, ӧй возьматы сое. Но в итоге аслыд буйгатскид дыр ук, капчи вал дыр ук. Мон соос кошкизы. Нош тыныд, Влад, кызьы малпаськод, пӧрмиз-а Дашалэн ужамез, шӧдскиз-а кышка куалекъяд тӥлесьтыд шуыса? Куалекъямзэ шӧд, конечно, мон. Вообще, совещаниемыз вал кыӵе ке но спонтанный, вот мон понна. Андрей тоже куныш. Кӧня этот, ӧй вераськы. Вералом-а со сярысь? Точка, можно. Ну, тросэз, наверное, тодо, что Андреен ӵош ум кырӟаське ни, кемагес ик ини. Кӧня меда кемагес луиз ини, со уг но тодӥськы мон. 14-тӥ арысен ик примерно пӧрмиз. 14-тӥ, наверное. 14-тӥ, о. Тямыс ар ӵошен кырӟалэ ни. Ну и, в принципе, больнотаен вераське вал, о. Ну и дыр вуиз. Адӟиським, соос, кызьы, дыр вуиз ни, кызьы кырӟан. «Жди меня» форма передачаын луиз. Даша милемыз Артёмен ӵош кариз, вераським, адӟиським. Пичияк камера шоры кырӟам. Ну, мар воштӥськымтэ кадь, кыӵе Андрей вал, сыӵе ик Андрей кылемын, мар. Мон понна номыр ӧз воштӥськы. Вот мон понна больше, наверное, переживание вал, что ми Андреен ӵош опять тани тазьы сылом, чем тӥ кыӵе ке но мар ке куалекъяськоды или мар отын. То есть ваньзы сюлмаськыса клип снимать карыны лыктӥзы, о? Не то, что даже сюлмаськи мон, блин, ну, секыт сое вераны. Ну да. Ну, опять учке табере. Монэ ваньзы уже тросэз тодо ни, огнам кырӟа шуыса, о. Вот вунэтӥзы ни, ну, на самом деле, тямыс ар ортчиз. И али мар, вот али ми ӵош али потӥм ке, а калык опять мар малпалоз? Ну, чебер клип малпалоз. Нош ӵош кырӟан туртто. Нош ӵош кырӟалоз шуоз, да. Озьы ке но, тани, зэмзэ но, туннэ милям эфир азьын туж сыӵе тунсыко споръяськон кылдӥз вал. Та всё-таки клип яке музыкальной, да, сыӵе крезьгуро видео. Вот тӥ асьтэос кызьыгес малпаськоды? Музыкальное видео. Музыкальное видео, да? Озьы шуом дыр. Пока что. Мынам оператор сыӵе, со вообще не Михаил, со вообще мукет адями, Кирилл, со школьник. И со озьы вот, мон сое чортӥ, чтобы со кариз. Вот. И, то есть, и солэн со кыкетӥез дыр луоз клипез кызьы. Вот. А со кыӵе школаын, городын школаын дышетэ? Городын школаын дышетэ, со вообще айтишник, можно сказать, больше, по большей части. Вот. Поэтому ми соин ужам одӥг пол, собере ещё раз чортӥ сое. Тунсыко проект пӧрме тӥляд, слушайте. А вот хлопушкаос пумысен юан. Кытысь сомында хлопушка шедьтӥды? Мон басьтӥ. И кин собере выжез ӵужиз? А, ми. Мынам вал помощницаез, мон тодӥсько вал то, что со луоз всё равно. Вот, чортӥ сое и ваньзэ. Кызьы сое. Убрались, в общем, ваньзэ, ну, ми, этот, помощница. Вот, и мон басьтӥ сое хлопушкаез. Уг тодӥськы, кӧня, 12. А ещё вроде бызьылӥм на, озьы ук тон, ага, а со пичигес сыӵе. А, да. Пичигес сыӵе, да. Пичиез сярысен юалэ номыр. Да, номыр юалэ. Ваня, всё-таки в финале ты остаёшься один. Да. Ну, с новогодним настроением. Я не знаю, вроде как это новогоднее настроение угасающее у тебя там какое-то. Всё-таки в чём заключалась твоя роль, на твой взгляд? Моя роль заключалась в том, что я, даже при том, что мне было грустно, оставался в новогоднем настроении. А, глубокая философская мысль, Маша, да? Да. Ну, кызьыгес тӥляд со малпан кылдӥз герӟаны тани тӥни та пӧртэм адямиосты. Со же реально как бы туж тунсыко. Иван Щеголев, в принципе, удмурт калыклы тодмо ӧвӧл на. Со «Эктоникае» нырысьсэ потаз. Ты ведь единственный раз был, да, на «Эктонике», как бы, когда выходил вместе со Шихминым? Да. До этого, то есть, ты на публике, на удмуртской тем более, не появлялся, так ведь? Или были? У меня было много мероприятий удмуртских, на самом деле. То есть я уже с удмуртской публикой работал. Так, давай, ну-ка, с этого места поподробнее. Где, когда, зачем и сколько? Ну, проще, наверное, надо начать с того, что я поступил в первый класс. Ну, пошёл в первый класс. Молодец, Ваня! Какое достижение! Из первого класса в нашей школе, получается, образовался коллектив. То есть, Так, давай маленькое уточнение. Первый класс куда, где? 57-я школа. В городе Ижевске? Да, в городе Ижевске. Так, отлично. И там создали хореографическую студию нашу. Ага. Она называется «Шунды». Там мы поём, танцуем удмуртские танцы, ну и на гармошках играли. И вот на протяжении 9 лет, до того момента, как я выпустился, мы всё время выступали именно перед удмуртами. Мы ездили по разным деревням, районам, показывали концерты в удмуртском стиле. Ничего себе, вот тодӥськод-а вал? А мон но уг тодӥськы вал, и учкисьёс но уг тодо вал. А сейчас эта группа, коллектив как-то ещё существует или с вашим выпуском всё? Наш выпуск, наверное, закрыл вот эту именно историю «Шунды». Но, одно маленькое но, точнее, даже, может, большое. За нами остались младшие классы, которые теперь тоже решили этот коллектив продолжить и выступать с такими же номерами, что и у нас. То есть они продолжают наше дело. Так, хорошо. А с Александром-то как у вас дороги сошлись? С Александром тоже очень интересная история. Он тоже выпускался с нашей школы, с 57-й. Так, да. И наш завуч школы искала учителя гармонии. Позвонил Александру, он согласился, пришёл, нас прослушал, и мы вот на протяжении, наверное, 3 лет занимались с ним. Вот, и занимались, занимались, И дозанимались. И дозанимались. Что попали в клип. И вот так вот, да. Честно ке, наверное, тазьы вераны кулэ, Ашхмин тодэ вал кошкоз шуыса. Ну, со, да, кемалась малпанъёс. Интыяз кинэ ке кельтыны кулэ вал, по-любому, соин со. Соин ик келяськом Александрлы. Ӟырдыт салам. Ӟырдыт салам. Кезьыт Удмуртиысь ӟырдыт салам келяськом тыныд, Испание. Вот. Малпаськом, что тынад дышетскисед тон кадь ик усто шудӥсь луоз. Да, удмурт кылэз но ӝоген дышетоз. Хотя Саша тоже удмурт сямен рос-прос уг вераськы вал. Ну, со вала дыр вал. Нет, вераськыны со вераське ни вал, малы ке шуоно гуртэ но со ӵем бертылэ вал, и соин ик со удмурт кылэз тодэ вал. Иван, планируется ли изучение рос-прос удмуртского языка? Я думаю, да. Всё, эшъёс, озьыен, 23-тӥ арын, берпуметӥ выпуске ми ӧтиськом Иван Щеголевез, и соин вераськиськом удмурт кылын гинэ. Маша, гожтӥд-а? Да, мон гожтӥ. Всё. Иванлы тоже. Всё, Ваня, тыныд одӥг ар, одӥг ар куспын дышетӥськод удмурт кылэз, и татын ми ар ортчыса вераськиськом удмурт кылын. Валамон? Я, скажи. Я. Всё. Подписался. Молодец. Ну, раз милям сыӵе Выль ар эфир, уг быгатӥськы ваньзылэсь юатэк, кыӵе мар таиз арды ортчиз, кыӵе валтӥсь йылпумъян лэсьтыны быгатӥськоды? Да. Яке кыӵе ке льӧль малпан Выль ар уе загадать карыны дасяськиськоды? Ну, мон мар-о. Кӧня клип снять кароды? А, мон мар? Кӧня клип снять кароды? Вот, так. Ну, вообще, Даша, давай так. А тыныд кельше-а клип бордын ужаны? Мыным кельше со движуха, мыным, кызьы, яра, мон организация со ваньзэ карыны, вот, тоже сое, ну, яратӥсько. Ну и азьланяз, тани кыӵе планъёсыд тынад? Клипъёс бордын вань-а кыӵе ке но планъёсыд ужаны? Милям вань ужан, со полнометражный фильм «Ограбление по-удмуртски», ми сое, милям сое потэ поттыны киноиндустриез и возьматыны за пределами Удмуртии ещё. Вот, со, ми сое, соин ужаськом али, более подробности пока не могу сказать. Вот. Бен, ку примерно луоз ни премьера? Уг вера со вообще. Ну, 23-тӥ арын. Сое уже вот как раз 23-тӥ. Ну, то есть али уж йылпумъяське ини монтажен, да? Да, со уже дистрибьюторами там, с кино. То есть кино уже дась ни? Туннэ нуналлы со уже дась ни? Под монтажом ещё чуть-чуть осталось. Чуть-чуть ещё, да? Титръёссэ гожтӥськоды на, да? Уг тодӥськы, там уже. Так, ярам. Вот, и собере. Но 23-тӥ арын ми уже быгатом ни адӟыны со киноез бадӟым экранын. Мон надеюсь, что да. Планы вообще так-то, да, должны уже там подготовить. Так, гажано эшъёс, шампань чаркаез ӝутыкуды, 31 числое одно ик йырады понэ малпан, мед ми учком ни выль кино, удмурт кино шуыса. Эн вунэтэ со сярысь. Озьыен, Ваня, твои какие планы на следующий 23-й год? Мои планы. Мои планы — это сдать сессию следующую. Ну, со же сразу, сразу вопрос, где учишься, на кого учишься? Я учусь в Республиканском музыкальном колледже на отделении сольное народное пение. Серьёзно. То есть можно ожидать удмуртские хиты на удмуртском языке в исполнении Ивана Щиголева под гармошку? Конечно. Всё. О, всё. Тоже чаркастэс, выляр чаркастэс ӝутыкуды, лыдэ басьтэ, вуоно хитъёсты кылемды потэ, так, слушай, кылемды потэ шуыса. Тут же получается, что ты ведь на шаг-то опережаешь Ашихмина Александра-то. Он-то не пел, а ты ведь можешь ещё и запеть под гармошку. Ну, получается так. Получается, надо стремиться. Да. Ну, давай. Ми оскиськом, Ваня, тынад ваньмыз пӧрмоз одно ик. Ну и, Влад, тон борды вазиськом ни, юатэк уг лу, кыӵе тынад малпанъёсыд 2023-тӥ арлы? Во-первых, 22-тӥез мед ортчоз ай. Одӥг нунал. Не знаю, кыӵе одӥг ай, куинь нунал кылемын. Одӥг нунал кылемын. Одӥг кылемын. Давай сначала итоги года. Давай. Давай. Умой ар вал, о? Умой. Тынэсьтыд юасько. Умой вал? Умой. Да, туж умой. Туж трос кырӟам, туж трос концертъёсын ветлӥм, выль кырӟанъёс пӧрмизы. Наконец-то ми Ижкарын лэсьтӥм концертмес, о. Соиз вал, да. Если вот творческий удысэз басьтыса ке, на самом деле, милям зол вал. Зол таиз ар вал, мыным туж кельшиз, мон малпасько, вуоно армы милям ещё но круче мед луоз, о. Ну, уг яра одӥгин паедаёгес мед луоз. Паськытгес кариськыны кулэ. Ну, творчество удысын тӥледыз пӧрме быдэс Удмуртия но дунъяз. Влад Андреев луиз арлэн кырӟасез «Моя Удмуртия» радиолэн малпанэзъя. Малпанэзъя ӧз лу, со луиз калык, да, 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 калык сое быръиз, чапак арлэн кырӟаназ вожвылъяськонын. Озьы со вал. Ну и тани мынэсьтым, мынам Удмуртиын юазы. Тыд, пе, гитара кузьмазы, кӧня гитарад шуса юало, но мон шуисько, куинь. Тара кыӵе тынад любимый гитарад шуса юало, мон шуисько. Кудзэ кузьмаз Владимир Михайлович Соловьёв. Ну, со тэк уг ни лу, конечно. Татын но вералом дыр сое обязательно. Да. Ну, на самом деле, туж умой ар вал. Но, наверно, висён ласянь ке учкыны, жади мон. Вот малы ке но вот туж тросэз висё, нылпиос но висё, вот вуоно арлы мынам потэ вераме, нокин медам висьы ни, мед со кошкоз коронавирус, хоть кӧня ми кошкытом татчы коронавирус шуса кырӟам, кошкиз, табере грипп мед кошкоз, со ОРВИ оло мар сюремын, медам нокин висьы, тазалыко мед ваньзы луозы. Ну и мар ещё каром на вуоно арын? Мыном азьлань. Азьлань. Да. Туж ӟеч йылпумъян лэсьтӥз. Да, зэмзэ но туж ӟеч кылъёс вераз Влад милемлы. Но, эшъёс, ми но оскиськом, тӥляд ваньмыз вуоно арын одно ик туж ӟеч пӧрмоз. Котьку но луоз сыӵе ик егитэсь, задоресь, мылокыдоесь. Но эн вунэтэ учкыны Машаез. Но Воваез. Малы ке шуоно, Маша котьку сямен чебер, мусо, и 23-тӥ арын со котьку но потоз тазьы ик чеберъяськыса, тӥ азе сюлэмзэ усьтыса, выль иворъёс дасяса. Малы ке шуоно, Машамы милям туж бадӟым ӟечок. Тау бадӟым. Нош мон сӥзисько тыныд но, Вова. Мед учкисьёс тонэ сцена вылысен сяна Даур ТВ-лэн эфираз но ӵемгес адӟылозы. Татын мон огнам медаз пукылы куддыр. Тон кӧня пол монтэк эфир ортчытӥд? Одӥг. А мон уг ни лыдъяськы, кӧня пол тонтэк ортчытъяй. Ну, отын вал сыӵе чебересь нылъёс, мон, Маша, тонтэк, этот, мупыр ке пыраса выясько ни вал. Тон туж ӧд тырмы мыным. Малы ке шуоно, соос ог палаз гинэ вал, а тон та палаз луысал ке, луысал равновесие. А. Да. То есть мон ньыль коми нылашъёсты воштысал огнам. Конечно, конечно, тон же уравновесить карыса. Да, одӥг кадь. Вот учкисьёслы тоже мынам потэ сӥземе тазалык. Котьку но мед тӥледлы ваёз шумпотон котькуд нунал. Ваньмыз мед тӥляд пӧрмоз, вань, кызьы мон шуисько эшъёсылы, вань ляль малпанъёсты мед быдэсмозы, нош ужпумъёсты йылаз-пумаз мед вуозы. Оскисько, озьы ик эшъяськом, Даур ТВ-лэн эфираз котькуд удмурт арня пумиськылом, оло кыӵе ке выль проектъёс, Вова, малпалом. Одно ик, одно ик выль проектъёс луозы, малы ке шуоно, выль ар, выль проектъёс, выль малпанъёс, соосты кулэ быдэстыны. Ну и эфирмылэн пумаз али одно ик кулэ одӥгзэ 12 хлопушкаос пӧлысь усьтыны. Вань-а соос? Жаляса. Ваньзэ куштӥ. Мынам потэ вал вайыны, но мон мар ке но. Вот, Даша, мукетъяз лыктӥд ке, одно ик вай хлопушка, малы ке шуоно, выль ар мылкыд одно ик хлопушкаен кулэ герӟаськыны. Нош тани туннэлы ваньмыз, туэ арлы, туэ ваньмыз, соин ик ӟеч луэ, эшъёс. Выльысь пумиськытозь выль арын.